דא א אינגערמאן אין בלומענבערג ער הייסט שמילאוויטש דענק נישט דעם ערשטן נאמען, ער האט געהאט אריינגעמופט אין א גאס געווען לויטער גוי'אישע שכנים, און עפעס איין גוי'אישע שכן איז געווען זייער פארגוי'אישט און געווען זייער אומבאטעמט פאר חינוך פון די קינדער, און ער האט געזעהט פאר קומען די יארצייט פון ח' סיוון, די יארצייט פון הייליגן ראדאשיצער, מארגן די יארצייט פון הייליגן ראדאשיצער, האט ער געצינדן א לעכט לעילוי נשמת די הייליגע ראדאשיצער, און ער האט געלערנט א פרק משניות פארן ראדאשיצער, און ער האט געבעטן זכות די הייליגע ראדאשיצער זאל איך פטור ווערן פון דעם גוי, און האבן זיי געגאנגען נעמען אביסל מכות וויין פון די וויין פון די צח הדס באחר פון דאמ צפרדע, אביסל געגאסן נישט אויפן גוי'ס הויז אבער ביי די לייט פונעם גוי, בעטן דעם אייבערשטן זאל פטור ווערן, דעם נעקסט צופרי די גוי קלאפט אריין, כ'וויל פארקויפן מיין הויז, אפשר ווייסטו איינער וואס וויל עס אפקויפן, אפשר ווייסטו א agent וואס קען עס פארקויפן, ס'איז איין מעשה. צווייטע מעשה האט צייט מיר היינט א אינגערמאן, זיין האט האט שטארק שייכות צו ראדאשיץ, זיין טאטע האט אסאך געטון פאר ראדאשיץ, זאגט מיר דער אינגערמאן אז ער איז געווען די וואך ביי לאווע די מלכה מוצאי שבת, אין ראדאשיץ איז נישט דא אין קרית יואל, און רבי ישראל בער שטיין זאגט זיין דיין האט פארציילט מעשות נאצי, רבי ישראל בער שטיין האט מיר דערציילט, דער אינגערמאן האט אים דערציילט, ס'איז געווען פאר די ראדאשיצער יארצייט, האט ער זייער שטארק געוואלט פארן קיין ראדאשיץ, ער האט נישט קיין געלט פאר קיין ticket, טראגן צינדן א לעכט פארן הייליגן ראדאשיצער, און געלערנט פרק משניות פון ראדאשיצער, הייליגער ראדאשיצער איך וויל פארן צו דיר, איך האב נישט קיין געלט פארן ticket, וויאזוי פאר איך? ער קומט ארויס פון דערהיים, קומט צו אים צו א איד וואס איז עפעס א יאר פאר דעם, באבאטיש איז א יאר פאר דעם געווען א נסיעה מיט ר' יוסף חיים גרינוואלד, ער זאגט אים דו ווייסט איך דערמאן מיך צוריק פון די נסיעה, ס'ציט מיך צו ראדאשיץ, נישט ביי די יארצייט, נישט געווען ביי די יארצייט די מעשה, ס'ציט מיך צום ראדאשיץ, די פריערדיגע מעשה מיט די וויין אין בלומבערג געווען ביי די יארצייט, דאס איז געווען סתם אזוי, געוואלט פארן קיין ראדאשיץ. און און א אינגערמאן רופט זיך אן צו אים, ער קומט ארויס, און ער גייט רופט זיך אן צו אים, איך בין געווען ביי יאר ביי ר' חיים גרינוואלד א יאר צוריק ביי די נסיעה, און ס'ציט מיך צוריק צו ראדאשיץ, איך וואלט זייער געוואלט פארן, איך האב וועם מיט איינעם צו פארן, פאר איך. טא איך בין גרייט מיטצופארן, פיין איך צאל א ticket פאר דיר און פאר מיר, און ביידע עפעס צינדן א לעכט, ער גייט ארויס אין גאס, א איד קומט אים אנטקעגן, ס'ציט אים צו ראדאשיץ. זאגט מיר דער אינגערמאן היינט, דעם מוצאי שבת האב איך זיך געהערט פון ר' ישראל בער שטיין אין ראדאשיץ בית מדרש, איך גיי, טראכט איך צו מיר, איך בין דאך אויך א איד, בין אהיים געגאנגען, איך האב געצינדן א לעכט, פארן ראדאשיצער אין א אין א אין א געצינדן לערנט ביי רבי שניאורסאן פון ראדאשיצער איך וויל פארן צום הייליגן ראדאשיצער אויף די יארצייט איך הייס מיטוואך איז די יארצייט זאגט ער מיר מענדל היינט איז מאנטאג כ'האב שוין א ticket איינער האט באצאלט א ticket זכותו יגן עלינו כלל ישראל. פארציילן נאך א מעשה פון הייליגן ראדאשיצער וואס א אינגערמאן האט מיר אליינס דערציילט א אינגערמאן וואס האט געהאט צו טון ער האט געהאט א ביזנעס אין עמעזאן א באלעבאטישע אינגערמאן די מעשה איז געווען אפאר יאר צוריק, און עמעזאן האט אים צוגעשפארט די account, זעלבע צייט האט אים די credit card אדער די באנק צוגעשפארט זיין account, ער האט געהאט א דאפלטע צרה, די עמעזאן ביזנעס האט מען פארמאכט די ביזנעס און זיין account אין באנק פארפרוירן די געלט ער קען עס נישט רירן, ער געטרייט ארויף אראפ רעדן צו מענטשן lawyers האט זיך נישט געריקט, פארט צום הייליגן ראדאשיצער די יארצייט, פאר ער איז אריינגעקומען צום אוהל האט ער געקאלט זיין ווייב, אדער געטעקסט אז זי זאל אים נישט קאלן יעצט פאר צוויי שעה, ער גייט יעצט אויסזאגן טאג גייט זיין אין אוהל גייט אויסזאגן זאל אים נישט קאלן. אזוי ווי קומט אריין אין אוהל זעט ער זי קאלט איינמאל נאכאמאל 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 זאל מען די מתרסק לשלום בית חוץ אמונת צדיקים זעט מען מתרסק לשלום בית טראכט ער צו זיך וואס מוטשעט זיך האט איך איר געזאגט זאל נישט איך הייב נישט קיין נישט אויף פארן טעלעפאן קומט ארויס פון אוהל ער גייט די תהלים קאלט ער איר צוריק וואס האסטו געוואלט איך האב דיר נאר געוואלט זאגן אזוי ווי צוריק געלייגט די טעלעפאן האט געקומען צוויי emails געקומען א אימעיל פון צו מיר געקאלט צו א אימעיל פון עמעזאן אז זיי עפענען אויף און פון די באנק אז זיי עפענען אויף די account די credit card איז האט ער זיך געכאפט אזוי ווי ער האט אנגערירט די קלאמקע צום הייליגן ראדאשיצער אריינצוגיין איז אים געקומען די ישועה אויפן פלאץ און ער האט ער וואלט געדארפט דן זיין לכף זכות זכות פון הייליגן ראדאשיצער זאל מגין זיין אויף אלע קינדער ווער ס'האט שכל זאל אהינפארן פועל'ן אלעס גוטס אפילו מען צינדט א לעכט דא און מען לערנט א פרק משניות קען מען אויך פועל'ן גרויסע ישועות. מ'פארציילט א אינגערמאן א זון פון רבי שמואל שפיצער פון קרית יואל, דא א איד רבי שמואל שפיצער, ער האט א בית מדרש ראדאשיץ דא אין קרית יואל, פרעג איך זיין זון, קומט דער יארצייט פון ראדאשיצער, וויאזוי איז דיין טאטע געווארן נאנט צום ראדאשיצער, זאגט ער, איך וועל דיר זאגן דעם אמת, רבי משה לאנדא, רבי משה לאנדא דער יאמפעלער רב, א ברודער פון רבי יואל גרויס, רבי יואל לאנדא דער גביר, און א ברודער מיט רבי שלום לאנדא, ער איז א אייניקל פון רבי מעכל זאש, מעכל זאש ליגט אין יאמפעלע, און רבי משה לאנדא האט געטון אויפשטעלן הכנסת אורחים אין יאמפעלע לעבן די איבערגעבויטע ציון פון רבי מעכל זאש, געבויט הכנסת אורחים, געבויט הכנסת אורחים. זאגט ער האט ער גערופן מיין טאטן רבי שמואל שפיצער ער זאל אים העלפן דיזיינען די הכנסת אורחים פלאץ די בילדינג דארטן די האטעל וואס ער האט געבויט און ער איז דארט געווען ביינאכט ער איז אין אוקריינא יאמפעלע זאגט אים מיין טאטע רבי שמואל שפיצער חלומ'ט זיך אז מען גראבט קברים אין ראדאשיץ וועקט זיך אויף און ער זאגט פאר רבי משה לאנדא אין יאמפעלע איך האב געהאט א חלום מען גראבט קברים אין יאמפעלע זאגט ער א חלום מאכסט זיך וויסנדיג פון א חלום וואס עפעס? ר' משה לאנדא גייט א קוק אויפן לוח, היינט נאכט איז י ז סיוון, מארגן איז ח' סיוון, די יארצייט פון ראדאשיצער, און דאס מיינט שוין עפעס. אויב מ'פארט קיין ראדאשיץ, נעמען א פליגער קיין ראדאשיץ, זיי קומען אן טרעפן זיי רבי יאסל עקשטיין, יאסל עקשטיין איז דער וואס האט געמאכט די ראשונים, וואס האט ער געמאכט די ראשונים? ווייל ער האט געהאט א, ער האט זיך נישט לא עלינו האט זיך נישט געהאלטן קיין קינדער ביי אים, און ער איז געווען נאנט צום וואוידיסלאווער רב זכרונו לברכה, וואוידיסלאווער רב פון בארא פארק זכרונו לברכה איז געווען א, נישט ר' משה ראטנבערג, זיין טאטע נאך, יששכר בער, האט געהייסן יששכר בער נאכן ראדאשיצער. האט אים געזאגט פאר רבי רפאל פאר רבי יאסל עקשטיין, ביי אונז אין פוילן האט מען געוואוסט וועלכע ישועה מען דארף, מען פארט קיין ראדאשיץ ווערט מען געהאלפן, פארט קיין ראדאשיץ, געפארן קיין ראדאשיץ געטראפן א אלטן גוי, האט געוואוסט ווי די בית החיים איז, נישט געווען א וואלד, נישט געווען קיין זכר, ער קומט האט מתפלל געווען געהאלפן האבן קינדער האט א זון רבי רפאל עקשטיין האט א דור ישועה מבורך. איז ר' משה לאנדא און ר' שמואל שפיצער קומען אן קיין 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 ראדאשיץ, נישט געווען קיין עולם דארט כ'ווייס 27 25 יאר צוריק, זיי זעען דארטן רבי יאסל עקשטיין, זיי גייען צו מתפלל זיין, און ר' משה לאנדא זאגט פאר רבי יאסל עקשטיין אז שמואל שפיצער האט זיך גע'חלומ'ט אז מ'גראבט קברים אין ראדאשיץ, וואס האט מען גע'חלומ'ט? זאגט רבי יאסל עקשטיין, געהאט אזא חלום, לאמיר זיך אומקוקן. גייען זיי, די back פון בית החיים איז געווען א וואלד, די back פון בית החיים איז געווען א וואלד. גייען זיי זעהן דארט א ריזיגן גריב, א ריזיגן גריב אויפגעגראבן, דארט איז די זאמד איז זייער גוט פאר סעמענט, און מען האט געגראבן דארט זאמד פאר סעמענט, די טרעקטער, די לעפל פון טרעקטער איז שוין געווען ממש לעבן אויס, ס'איז געווען אזא ריזיגע גריב זאגט ער, ס'האט געקאסט פופציג טויזנט דאלער צוריק צו פארדעקן די גריב, א ריזיגע טיף, זיי האבן שוין געגראבן און געגראבן און געגראבן, האבן געהאלטן שוין ממש ביים אויל. ממש ביים אוהל האבן זיי שוין געהאלטן, און א האר האט געפעלט זיי זענען אריינגעגראבן אין אוהל, און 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 זיי האבן אנגעהויבן קער נעמען, קודם האט ער צוגעזאגט גייט יעדעס יאר ברענגען א מנין צום ציון, און נאכדעם האבן זיי אנגעהויבן צו טון, היינט צוטאגס איז שוין א הערליכע, האבן ארומגענומען די בית החיים איז דא א הערליכע, א הערליכע הכנסת אורחים האבן זיי געבויט צוזאמען מיט קראלע, קראלע רב האט אסאך ארויסגעהאלפן, וואס מ'זעט פון דעם איז אז די צדיקים קוקן זיך אום, איז ממילא עס קומט אויס מיטן הייליגן ראדאשיצער ווער ס'קען פארן, אדרבה ואדרבה מ'קען געהאלפן געוואלדיגע ישועות, און אפילו ווער ס'איז דא צינדט א לעכט אדער לערנט א פרק משניות, און געבט תיקון קען מען זען געוואלדיגע ישועות, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל, פסח בער בער יצחק.